Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue dans ce zigzag consacré essentiellement à Madagascar et à Majunga plus particulièrement, puisque dans cette émission, on va aller découvrir le lac sacré de, il s'appelle, hein, comment ? Mangatsa. Mangatsa, Mangatsa. Et c'est Bertrand là-bas qui me dit, parce que c'est Bertrand, notre guide, pour aller visiter ce lac sacré. Alors, on va aller voir le lac, on va aller voir les poissons, on va aller voir des anguilles, on va aller voir des crocodiles, on va aller voir des lémuriens, on va aller voir beaucoup, beaucoup, beaucoup d'animaux. Et puis après, une flore aussi extraordinaire là-bas dans cet emplacement qui est, comme on dit, le lac sacré. Alors, on va tout connaître sur le lac sacré, hein. La route est quand même difficile. On a à peu près 1h30 de route depuis la ville de Majunga jusqu'à le lac sacré. 45. Et 45 minutes, il me dit, mais ouais, bah, lui, c'est 45 minutes malgache. C'est 1h30 parce que la route est vraiment difficile. Bon, 45 minutes, alors si on veut, si on a un 4x4 bien costaud et qu'on veut faire vraiment la route assez rapidement, hein. Donc, on y va tout de suite. On va acheter de la nourriture pour les crocodiles, hein ? Ouais. Ouais, parce qu'il faut aller au marché pour acheter les crocodiles, la nourriture pour les crocodiles. Et ensuite, on va aller voir les crocodiles. Voilà, maintenant, il faut nourrir les animaux. Ben oui. Il faut nourrir azot pou voir azot. Ben. 1 kilo, 1 kilo mant. Bon, maintenant, bête là, ils vont prendre de 6 kilos. Hein ? Ah, 6 kilos, là. 1500. Seulement 1500. Ah, 1500, allez. Vous êtes... Non, il va prendre 1500 de viande. Ah bon ? Souvent, on vient souvent ici. Ah ouais ? Parce qu'on veut aller au lac sacré. Donc on vient ici pour prendre les viandes. Après, attends, attends, non, non. Azafady. Attends, masque. Ah, karaha manao karaha zao. Masque. Ouais. Oui, pourquoi on achète la viande de zébu ? Parce que c'est tabou. Ouais. C'est fady de leur donner l'autre sorte de viande que des zébu. C'est que zébu. C'est que zébu. D'accord. Là, c'est pour les crocodiles. Ah, d'accord. Là, donc, il n'y a pas de règlement ni de tabou comme ça, mais on va leur donner. Voilà. C'est bon ? Tu as tout ce qu'il faut ? Il y a tout ce qu'il faut. D'accord, alors. Il y a que le pain qui reste. Le pain ? Un bar de pain. D'accord, alors. On y va ? In lodèr pouri ? Bon, ou san pa, koi. Le moush, mi di aou, i fé parti du paysage. Oui, mais lodèr, i fé parti du paysage aussi. Bon, ou fèrm le né, apré ou vien. Ah, ben oui, ben, ma shap atèr. Bon, ben allez, alon, nou la fine gingn tout sa la. Parce que là, ils vont acheter des sachets. Ben. Parce qu'ici aussi, à Madagascar, le sac en plastique est interdit maintenant. Donc, il faut acheter des sacs. Ils vendent des sacs biodégradables. C'est bien, hein ? Oui, oui. Ah, c'est bien. Ils font quoi avec ça, Bertrand ? Quoi ? Ça. Ils vendent du thé là-dedans ? Ah, là-dedans, oui, ils vendent du thé. Ils vendent du thé. Thé chaud. Thé chaud. Ah, d'accord. Thé chaud. Toi qui aimes le thé, là, tu veux pas un thé chaud ? Non, merci. Pa pi soif. Hein ? Pa pi soif. Non, épi, ben, moin, mi frazil lintestin. Donk, isi, ben, si ou lé pa abitié, fo pa boir ninport ousa. Ben, lé bon, alor. Bon, on a eu le sac, hein ? Ouais. C'est un sac biodégradable, qui coûte combien, ça ? 500 ariary. 500 ariary. D'accord. Ok. Ça fait combien, 500 ariary ? Ça fait... Dimanzat, 2500 FMJ. É, d'accord. Sa, mi manz fromaz. Ouais. Mi èm fromaz. Ouais. Tu prends un morceau de fromage pour lui ? Non, mi té vé pran in boit kiri pou li, parske konmsa, li mèt dan son loto. Ouais, pran in boit. Ouais. Pran in boit. Non, mé mésyé Hassan, la, li lé zanti. Ouais. Ben, é li vé pa ? Li vé pa. Ah. Mé li lé in pé délika osi. Ben, ouais. Donk, mi di, mi pran in boit fromaz pou li, konmsa, kan li na son fin, li manz dan loto, parske fo li manz do pin sèk. Ben, li manz do ri sèk, li manz do pin sèk. Li va pa manzé. Ah. Li va pa manzé. Voilà. Bon, ben, on part parce que... Allez, c'est l'heure, hein. Lèr ayo. Lèr ayo. Faut faire la route. Respecter les horaires. Le timing. Bien sûr. Ça va, monsieur Hassan ? Ça va ? Ça va, oui. C'est bon ? Tu manges pas fromage ? Ah, pas la goutte, ça. C'est pas bon pour la goutte ? Ah non, c'est pas bon pour la goutte. Là, il va acheter du mouf. Mouf, c'est quoi ? C'est du pain. Mouf. Miss Mouf. Est-ce qu'il y a du pain ? Ouais. Pain malgache. Hein ? Pain malgache. Pain malgache. Ouais. Bon, je vais aller voir, hein. Ils sont en train d'acheter du pain là-bas. Du pain. On appelle Amborovy. Amborovy, c'est... Amborovy. Ah, c'est l'aéroport international. Voilà les gens qui viennent attendre leur avion. Leur avion de Mayotte. Ouais, ouais. Peut-être que l'Air Aura. Et nous, faut absolument que l'on passe par l'aéroport pour aller vers le lac sacré. Lac sacré, c'est ça. L'aéroport de Philibert Tsiranana. C'est l'aéroport de Philibert Tsiranana. Philibert Tsiranana, c'est le père de l'indépendance de Madagascar. Ah ouais, d'accord. Et lac sacré, oui, le territoire, le terrain, ça lui appartient aussi, à sa famille. Ah, d'accord. Ouais, mé trouv in ti kaz an tol konmsa. Pourquoi pas ? Hein ? Pourquoi pas ? Si na pa le shoi, lé oblizé, hein. Hein. Si nou na le shoi, bien sir, nou fé le bon shoi. Mé si na pa le shoi, bin, nou fé avèk, si pou dor dedan, i dor. I dor dedan. Bin oui. Dan in ti kaz an pay. Séri la rès tout la vi. Nous avons ici le peuplement des termites. Des termites. Les termites qui vivent dans les termitières, comme vous voyez là, il y en a beaucoup ici. Ouais, ouais. Et la couleur des termitières change selon la couleur de sol là-dedans. Ah bon ? Par exemple, ici, nous avons des... Il y en a beaucoup, hein ? Oui, il y en a beaucoup. C'est des termites, ça ? Oui, ils vivent là-dedans. Ça, c'est les termitières. Ouais, ouais. Ils vivent là-dedans. Et là-dedans, il y a une reine. Une graine ? Reine. Une reine. Une reine. Voilà. Et il existe trois types de termites. Oui. Il y a reine, qui est seulement un individu là-dedans. Oui. Il y a aussi le soldat. Oui. Soldat qui sert à battre les ennemis. Oui. Et aussi le mâle qui a des ailes, qui peuvent se reproduire. Ah, d'accord. Mais les soldats, ils ne peuvent pas. Se reproduire, non. Ils n'ont pas de spermatozoïdes pour se reproduire. D'accord. Donc, il y a que les mâles qui peuvent reproduire la reine. Le mâle qui peut voler. Ah, d'accord. Qui ont des ailes. On les trouve là-dedans. Mais ah, ça, c'est dangereux pour le bois, ça mange beaucoup de bois, ça. Oui, oui, oui. Mais ici, les termites aussi sont intéressants pour les volailles. Pour les volailles, les poulets. Les gens ici, de côté de lac sacré, ils viennent, ils détruisent les termitières. Oui. Et ensuite, ils amènent leurs volailles, les poules et leurs bestioles, oui, pour manger les termites, parce que les termites sont riches en protéines. Ah, d'accord. Donc, ça favorise le développement de leur volaille. Ah, d'accord, alors, ok. Et ça ne crée pas la disparition de l'espèce de termite, non ? Il y en a beaucoup, oui, ça pourra, mais c'est pas un danger pour eux parce qu'ils sont beaucoup dans cette région. Ah, il y en a beaucoup, beaucoup, il y en a beaucoup, hein. Il y en a beaucoup. Ah, c'est pour ça qu'on voit plus d'arbres ici, là, parce que les termites, ils ont mangé tous les arbres, hein. Ah oui. Ouais, il y a pas beaucoup d'arbres, hein, mais par contre, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de termites, hein. Ah oui. Des termitières, et il y en a à perte de vue partout, partout, partout. Manaona? Ahoana? 5000 mitifitra sary e. Ah, tsisy vola. 6000 ihany e. Atao 5000 angala telo rô. Angala. Angala. Atao gonina ya. Anareo e, apetrany amin'ny lalana anareo. Io. Io e. Ici. Raiky ry. Iry, oui. Ali, i ri solman, li. Hein ? Li i ri solman, li. Voilà, maintenant je vais vous montrer le plan de circuit et esprit lac sacré. Ouais. L'esprit sacré plutôt. Nous sommes ici, Kilimanjaro. Ouais. C'est pas Kilimanjaro, mais c'est Kilimanjaro. Kilimanjaro. Le petit. C'est-à-dire un petit, une belle demoiselle, quoi. C'est à peu près comme ça. D'accord, ok. Et nous prenons ce chemin qui nous mène vers lac sacré. D'accord. Et ensuite, nous continuerons vers Bobokafal. C'est aussi un lac sacré, mais ils ont leur spécificité différente. D'accord. Ok. Et nous continuerons vers Bousbé, ou Baobab à mille branches, et vers les lémuriens. D'accord. Nous verrons tout à l'heure. Et ensuite, nous finirons par le parc à crocodiles. D'accord. Donc, nous ferons ça durant 1h30. D'accord. Et nous reviendrons ici. Ok. Ben, maintenant, on y va alors, hein ? On y va. Ok. C'est bon, tu ramènes de l'eau ? On y va ? Et d'abord, on salue ce monsieur. C'est qui ce... Ah, ben oui, ben lui, il est tout le temps là, lui, à chaque fois. Oui, il est toujours là pour nous accompagner. Le collier noir, alors. C'est notre guide. Ah ouais. 100 mètres, 100 mètres. 45 minutes zany aller-retour. Attends, là, ça, tu bois de l'eau avant, toi ? Ouais. Il fait chaud, faut boire beaucoup d'eau, il fait chaud. D'accord, alors. Ok, bon, on y va, hein. Il y a de la route à faire, là. Allez, allez, on y va. On marche un petit peu. Allons marcher. C'est pas grave. Ti manine. Ok, alors. Voilà le Xynarca nobilis, c'est le satrabé qui ne sert pas à fabriquer le toit de la maison, mais pour l'artisanat. Pour l'artisanat ? C'est pas le même. Oui. Ok. Et c'était mieux si vous avez fait votre besoin là-bas, parce que ici, c'est un territoire sacré, donc il est interdit de faire des saletés, Ah bon ? de faire son besoin. Ah. É si jamé la gingn in mal o vant dernière minute ? Eh, ou la fine alé, non ? Fine alé dan ti kabane dovan, voilà. Eh, mal o vant, sé in afèr prévien pa sa, pa. Mais non, ici, lé sacré. Bah, si. Interdit. Ah. Interdit. Bon. Bon. C'est fait. Il fait pas. Il retient. Donc, avant de visiter lac sacré, il faut d'abord passer par ce monsieur. Ah oui ? Payer. Il faut payer. On l'appelle Manantany. Ça veut dire ? Ça veut dire, c'est comme, en fait, dans le douane, c'est dirigé par le roi. Ah. C'est comme président. Oui. Et Manantany, c'est comme ministère de l'aménagement de territoire. D'accord, alors. Et on va d'abord passer par lui, parce que c'est lui qui gère tout dans le douane. Ah. É on t'offre des mangues à l'entrée, hein. Salam. Salam alaikum. Et on trouve aussi mangue près de chez lui. C'est lui alors qui nous donne l'autorisation d'y passer. D'accord. Et il faut payer là maintenant ou bien tout à l'heure ? Normalement, a priori, il faut payer là le billet, mais... Ah, d'abord le billet est là-bas, donc il faut attendre un peu. Zay fony zany tsy maninona hoe zay mena an'ireo, karazana hoe cadeau anazy, tsy fantatra. Ah, fa le billet zany mbola ho avy. On va payer tout de suite et puis après on récupère les billets tout à l'heure. Comment il fait ? C'est qui qui fait comme ça ? C'est qui qui fait comme ça ? Hein ? C'est qui ? C'est l'oiseau. Ah, c'est l'oiseau. Oiseau. Ah, d'accord. Oiseau, les katoto. C'est l'oiseau qui fait ça. Hein ? Il fait comment ? Il fait comment ? Ah, katoto. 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 Oiseau katoto. D'accord, alors. Voilà. À parler avec lui. D'accord. Ok, alors. Bon. Et c'est quoi tous ces tissus ? Quand vous regardez comme ça, oui, c'est pas intéressant, mais quand on s'aperçoit, mais quand on regarde à l'intérieur, oui. Là, tu vas lui donner du pain, là. Vraiment, en restant justement quelques secondes, oui, il y a des poissons qui arrivent. Pourquoi ils viennent ? D'abord, pour pointer quelque chose, indiquer, il faut faire le doigt comme ça. Ah, faut pas monter. Monter comment ? C'est sacré aussi. Comme ça. C'est sacré. C'est sacré. Comme ça. Vous voyez les poissons qui... Il faut pas pointer du doigt, alors, hein. Ils viennent parce que ils savent qu'on va leur donner de quoi manger. Ah ben oui, il y en a. Et c'est quoi ça ? C'est des tilapias ? Ça, je vais manger, je vais donner le pain. Vous vous souvenez, on a acheté deux pains. Ouais, ouais. On va donner pour eux. Et c'est quoi comme poisson, ça ? C'est des tilapias, ça ? Oui, il y a des tilapias, des carpes dans le lac. Il y a des carpes, carpes royaux. Ouais. Il y a des tilapias, il y a des anguilles. Il y a des anguilles aussi, là. Il y a même des... Ah oui, oui, il y a des capitaines. Ah ouais ? Oui. Et il y a aussi des papillons qui vivent dans la mer. Ils peuvent s'adapter dans l'eau douce comme ceci. Ah oui. Et pourquoi l'eau est claire comme ça ici ? L'eau est claire parce que c'est naturel, ça vient de source. Ah, d'accord, alors. Oui. Ok. Donc, laisse-moi vous expliquer l'origine. On va parler maintenant de l'histoire. Durant la période royale, c'est-à-dire avant la période de colonisation, oui, il y avait des rois. Il y a un roi, ce qu'on appelle Andriamanjosarivo, qui a dirigé le royaume de la région Boeny. À l'époque, comme nous pouvons le constater, il y a des rois, il y a des esclaves qui servent à garder les zébus. Et les esclaves amènent leurs zébus ici pour manger les herbes. Et les zébus soif, ils viennent ici parce qu'ici, c'était de sable mouvant. Oui. Cet endroit, il n'y avait pas encore de lac comme ça, sable mouvant. Et les zébus, ils viennent pour chercher, pour boire de l'eau, parce que vous savez, c'est l'humidité au sable mouvant. Ah ouais. Mais lorsque les zébus est au-dessus du sable mouvant, il s'est accumulé à l'intérieur. Ouais, ouais. Alors, en ce moment-là, l'esclave était vraiment surpris. Était vraiment surpris. Ah ouais. Qu'est-ce qui se passe ? Et l'esclave sent que c'est la malédiction qui arrive. Alors, l'esclave, à ce moment-là, va directement vers le roi pour demander ce qui se passe, pour lui demander, pour lui appeler. Alors, l'esclave a appelé le roi. A appelé le roi. Et le roi vient. Et le moment où le roi était venu auprès de Sable Mouvant, il y avait de l'eau fraîche qui est sortie. Ah, d'accord. Et en malgache, l'eau fraîche, c'est mangatsa, c'est mangatsa, c'est mangatsa. C'est pour ça qu'on appelle cet endroit Mangatsa. Ah, d'accord. C'est même la région Mangatsa. Quand vous, en ville, vous dites Mangatsa, c'est ici, c'est au lac sacré. D'accord. C'est-à-dire, c'est lac Mangatsa. Et le roi a dit, c'est le bonheur. Donc, c'est le bonheur venant de Dieu. Donc, cet endroit est sacré. D'accord, c'est pour ça qu'on l'appelle le lac sacré, alors. Non, c'est pas ça. C'est pas ça encore, hein ? Après, à l'année 2000, justement, de l'année 2000, oui, il y a un vaza français qui était venu ici. Il a fait un vœu. Et un vœu, comme quoi, lorsque le vœu s'est réalisé, exaucé, il va venir ici pour faire un sacrifice. Alors, le vœu était exaucé. Et il a dit, il était persuadé que cet endroit est vraiment sacré, donc c'est lui qui a donné le nom lac sacré. D'accord, alors. Oui. Et les poissons ici, ils ont toujours été là, alors personne ne les pêche ici, hein ? Oui, c'est interdit de les pêcher, de les manger. De les manger. Donc ils sont heureux là-dedans, alors, hein ? Interdit pour toucher l'eau pour les femmes en règle. Ah, d'accord, alors. Oui. Ok. Et il y avait même, parce que vous voyez, Majunga est vraiment très chaud. Ouais. Il y avait un vaza qui était venu ici, c'est les gens de village qui m'ont raconté. Et il se sent très chaud, donc il s'est plongé parce que l'eau était claire. Ouais, ouais. Après, le vaza était paralysé. Ah bon ? Donc, ça indique que cet endroit est vraiment sacré. Il faut pas se rigoler, quoi. Ah ouais. Hein, on dirait néna bonpé malbar la, non ? Ah, parce que regarde tout ça, ti rouge là-bas, là. Très croyant, ouais. Tu as donné à manger ? Ouais. Vous voyez, ici, quand vous donnez quelque chose, quand vous donnez quelque chose au poisson, et lorsqu'il ne mange pas, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui manque chez eux. Ah, regarde celui-là. Ah, il est gros, hein ? Oui. C'est gros. Royal, ça. C'est les... Royal. C'est quoi ça comme poisson, ça ? S'il mange pas, ça veut dire que... Ah, donne-lui encore, hein, parce que, à mon avis, il va revenir. Ah, il est costaud, lui, hein ? Ah oui, il est costaud. Ah oui. Et ça, c'est des poissons de rivière, ça, alors, hein ? Oui, c'est de rivière. Ah, il est énorme. Voilà, on continue, on continue, alors. Bon, allez, tu dis au revoir les poissons, alors, hein ? Oh, tout à l'heure. Tout à l'heure. Et tu les montres pas du doigt. Comme ça. Ouais, comme ça. Faut faire comme ça. Faut pas faire comme ça. C'est pour ça, mi di aou, néna bonpé malbar isi. Regarde ça, tout ça, alors, parce que en ce moment-là, ils ont dit que, parce que lac sacré peut donner de l'eau à tout le village. Oui. Ah, et aussi les rizières, parce qu'il y a des rizières aux environs. Et le lac donne, distribue de l'eau. Et ils pensent qu'il y a des esprits, des dieux qui habitent dans ces deux arbres. Ah, d'accord. Ils sont vraiment sacrés. Donc c'est pour ça qu'on met des tissus, là. C'est pour ça qu'on les sacralise. Donc on donne des valeurs, on fait ces clôtures en tissu rouge, qui veut dire énergie. C'est couleur, c'est l'homme. Et il y a même un groupe de ce qu'on appelle Zafinmena et Zafinfotsy. Ouais. Et Zafinfotsy, c'est ceux qui portent le tissu blanc, tissu blanc et tissu rouge. D'accord, voilà. Ici, c'est douane. Et lorsqu'on passe devant pour faire des rituels, il faut enlever les chaussures. Mais là, on va seulement rester ici. D'accord. Vous voyez les cornes des zébus, là ? Ouais, ouais, je vois. Ce sont des zébus qui ont été sacrifiés ici. Oui. Il y a des différents types de poissons ici. Ah oui. Bien évidemment, ils ont aussi leur caractère à chacun. Ouais, ouais. Et il y a ceux qui n'aiment pas les autres, qui veulent pas se mêler avec les autres. Donc les grands les pourchassent. Lorsqu'ils se trouvent à l'extérieur, on peut les manger ici. Ah ouais. C'est comme ça. Ah, quand ils sont là, ils se trouvent ici, on peut les manger. Mais c'est là-bas, non. Lorsqu'ils sortent de l'extérieur, on peut les manger. D'accord. Ah ouais. Même s'ils sont morts, tout ça. C'est eux qui doivent choisir s'ils doivent sortir ou pas, alors. Oui, c'est comme ça. Ah, d'accord. Mais ils ne sortent pas facilement. Ah, ah. Eh, il y en a beaucoup là, hein. Regarde là. Il faut donner parce que en donnant, c'est-à-dire que vous avez une chance, vous êtes chanceux. Mais si vous donnez quelque chose comme ça, alors que les poissons ne mangent, c'est-à-dire qu'il y a une chose qui... Hein ? Donne-moi, hein, André, il a pas mangé le mien, hein, lui, hein. Pas chanceux. Bah oui, son ventre est plein. Ah, là, il a mangé le mien, c'est bon, hein. Bon, y va ? On continue ? Là, il faut enlever les chaussures, hein ? Oui, il faut enlever les chaussures parce que c'est un endroit sacré. Ouais, ouais. Maintenant, on va voir aussi les anguilles. Ah, les anguilles sont là, alors. Ils sont là. Eh, il y a des offrandes aussi. Il y a des assiettes aussi, on met dans... Il y a des assiettes, il y a des offrandes à faire, donc c'est les gens qui font les offrandes. C'est ça, les grands... Voilà l'anguille. Oui. C'est un anguille. Ah, ataov ambony, ataov ambony amizay azony tsara. Vous voyez l'anguille ? Ah, c'est gros, les anguilles, hein ? Oui. Ah, ils sont partis ? Les anguilles, ils ont une très longue histoire. Ah bon ? Parce que les anguilles se produisent au fond marin. Regarde ici. Ah ouais. Oui. Pou de la sa. Ah ouais. Vous avez pris ? Voilà. Vous l'avez ? C'est ça, beaucoup. Là aussi, un autre. Ah, sous l'arbre, il y en a alors. Et ils mangent la viande de bœuf comme ça, hein ? Oui, oui. Hein ? Ah, ils sont durs comme ça ? Et beaucoup. Il y a beaucoup là. Oui. Mais où sont les autres ? Ah. Son ventre est plein. Il est gros, hein ? Oui, très gros. É ou gingn fé in bon kari avèk sa, ou ? Ah, i manz pa sa, lé sakré. Ah, i manz pa sa, alor. Sakré, sakré. Sakré. Ouais. Ah, ouais. Fini les viandes. Ouais, je tiens des... Voilà. Les bêtes sont énormes, hein. Bon, ben, on a vu des grosses anguilles, hein. Ouais. Et il doit faire au moins 5 à 6 kilos, ça, hein. Ah, c'est pas plus même. C'est pas plus, hein. Mais elle est belle, comme ça. Pourquoi tu t'aimes dire, hein ? Faut citer. Ah. Ato krai fon tagna fon bouké, oui. Et il vit sous la racine de l'arbre, là, comme ça, alors, hein ? Oui, à travers les racines, à travers les racines. Et ça va très loin, les racines, là, sous terre, hein ? Oui, oui. Ah. Oui, oui, oui. Tu le vois, là ? Ouais. Vas-y, va ici, ici. Là. Là-bas, là. Très grand, oui. Ah ouais, ouais, je le vois, il est très grand, hein. Oui. Il est en dessous, là, ouais. Grand, hein. En dessous. Ah ouais, il est sous, là. Donc, tout ça, d'après les légendes des gens ici, c'est trop grand, hein. Ouais. Tout ça, il y a des esprits qui est à l'intérieur. Ah, d'accord. Comme cette anguille, ah ouais, vraiment sacrée, et il est incarné par les esprits. Ah ouais, ouais. Il est vraiment immense, hein. Il va entrer ici, hein. Donc, là, il est sous le pied, là, hein. Là, il est sous le pied, là, parce que là, il est sous la racine, là, hein. Oui, oui. Hein. Sous les pieds, sous notre pied, là. Ah ouais. Voilà. Trop, trop costaud, quoi. Donc, il y a des esprits qui sont dans ces animaux-là. Ouais. Donc, on les donne plus de valeur. D'accord. Lorsque les gens viennent pour faire le rituel, faire des vœux, donc, il faut s'adresser aux poissons. D'accord. Mais c'est pas les gens qui vont dire, mais le manatany, le monsieur que nous avons vu tout à l'heure. Ouais. C'est lui, c'est à travers lui, c'est lui qui est l'intermédiaire. D'accord, alors. Des vivants et le monde des invisibles, quoi. D'accord. Comme ça. C'est époustouflant. Ouais. Eh, il est là, t'as beaucoup de chance, hein. Ouais. Ils suivent. Parce que ils te suivent, hein, les poissons, hein, regarde là, hein. Ils te suivent tout le temps, là. Oui. Ah ouais. Eh, il y a un, on dirait il a rouge à lèvres. Eh, c'est bébé Noël, là. Ah, ils sont bien, là, hein. Ils sont bien, tranquilles. L'eau est propre. Eh, les poissons, ils sont gentils avec vous. Ouais. Bon, on continue, on va voir les crocodiles alors, peut-être. Voilà encore notre homme. Il y a encore notre homme là, ici, hein ? Notre homme. Ah, lui, il est costaud, lui, hein ? Oui. Notre homme là, hein ? Ah ouais. Très grand. C'est... Tu as pas peur ? Tank li lé loin, sa va. Hein. Ah oui. Ah bon ? Ah, on dirait un collier noir dans son cou. D'ailleurs, on l'appelle le lézard au collier noir. C'est ça, Bertrand, hein ? Oui, c'est ça. Lézard au collier noir, hein ? Et il y en a beaucoup aussi, hein ? Oui, il y en a beaucoup. Ouais. Il y a un collier, il y a deux colliers. Ah ouais, d'accord. Oui. Les sources se trouvent là-bas. Les sources où l'eau sort. Ah. Là-bas. Là-bas. D'accord. Sous l'arbre, là ? Non, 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 t'as fait comme ça, il faut pas faire comme ça. Sous l'arbre. Il faut faire comme ça. Comme ça, ouais. Voilà, d'accord, ok. N'oublie pas surtout, hein. Oui, d'accord. Ah ouais, ouais, ouais. Ok. C'est important, hein. Ouais. Ah, là, il y a un pont, là. Pont. Bon, attention aux mangues, parce qu'il y en a beaucoup par terre. Oui. Des mangues. Il y a que ça ici, des mangues, hein. Bon. Eh, tu connais, toi, le petit pont ? Petit pont. Petit pont. Allez, quoi ? Le pont, ici. Allez, vas-y. Voilà le raphia en question. Le raphia ? Le raphia, ça. Ah ouais. C'est l'arbre. Ah ouais. Et là, c'est le raphia même. Oui. C'est le mot d'origine malgache qui est utilisé internationalement. Ouais, ouais. Oui. En fait, d'abord, les palmes, oui, je veux dire les palmes, servent à construire le toit de maison. Ouais. Et les petits feuilles là servent aussi pour l'artisanat, pour faire les chapeaux, sacs, la natte. Ouais, ouais. Et faut pas oublier le fruit. C'est mangeable, en fait. On peut manger ces fruits-là ? Oui, on peut manger. Ça, c'est un médicament pour les gouttes, hein. C'est un médicament pour la goutte ? Oui, c'est le grain. Ouais. Le fruit de raphia. Ouais. On enlève ce qui est à l'extérieur et on prend le noix à l'intérieur. Le noix sert à guérir la goutte. Ah bon ? À guérir la goutte ? Oui. Ah, fais-moi penser à réserver un conteneur sur le port là-bas pour remplir le conteneur de graines de raphia, d'accord ? Oui. Parce que comme j'ai la goutte. Ah, enfin, peut-être là qu'on a trouvé un vrai médicament pour guérir la goutte. Lé bon ? Hein ? Peut-être. Ok. Hein. Hein ? Ma ramèn in pé. Allez. Lé bon. Maintenant, nous nous trouvons au Boboka Faly. Oui. Boboka Faly, c'est Boboka, c'est le source, et Faly, c'est mot sakalava. C'est pas faly heureux, mais fady. Ouais. C'est-à-dire, source, c'est encore lac sacré, ouais, ouais, cet endroit. Ce que je vous ai dit, sa particularité, ça, en fait, c'est ici qu'on jette les trucs, l'assiette et les cuillères des grands guérisseurs. Quand ils sont morts, on jette tout ça dans le Boboka Faly. Ah bon ? Et il y a des crocodiles. Là-dedans ? C'est encore bébé, c'est encore petit crocodile. Ouais, ouais. C'est pas dangereux. Parce que les crocodiles de lac sacré, pendant la période de crue, ils sortent de grillage. Donc, les bébés peuvent aller partout. Donc, c'est pour ça que le Boboka Faly contient de crocodiles. Il y a trois individus. Trois, alors ? Trois, oui. Deux. Deux. Quoi ? Ah oui, le... Ah. C'est quoi ça ? C'est dangereux. La guêpe. Guêpe. C'est la guêpe, ça, ils sont petits comme ça, là. Ouais. En fait, les guêpes, c'est très dangereux. Il faut pas toucher. Il faut pas toucher. Faut pas toucher. Parce que ça pique, ça. Ah, bah oui, mais si ça pique votre yeux, donc. On dirait des petits fourmis. Vous avez vu, bann guêpe, comment lé pti ? On dirait des petits fourmis. Et il paraît qu'ils piquent fort, hein. Il faut même pas toucher parce que sinon ça, ou gonfle. Vous risquez d'être malade. Bah oui. Ici, en fait, quand vous voyez cet endroit, ouais, c'est vraiment sombre. Parce que il y a les plantes Bon, bonpé de jan i di plant parazit, mé sé pa parazit. Hein ? Sé filiform, sé an form de fil, sèt plant. Ouais. Mé i son trè intérésan osi. Parske sé in plant médisinal, sa. Ah ouais ? Sa, on le bouyi dan lo. Oui. On le boi apré. Sa i géri koi ? Oui, sa i géri la maladi d'lèstoma. Ah. É osi, pou lèstoma. Sèt o bouyi, sé avèk sèt plant, on pé osi lavé lé shové. Sa va fé pousé lé shové. Ah bon ? Oui. Dakor, alor. Bon. Sé la pèn d'alé a Maurice pou fé dé rokaz mintnan, hein. Nou lav la tèt avèk sa. Bin oui. Fo fé bouyir. Lé bon. Fé bouyir. En fait, en malgache, on les appelle tsitafototra, ça, en malgache. Ah bon ? Oui, littéralement, ça veut dire on ne trouve pas de racines. Ah, on trouve pas ses racines, alors. Ah ouais. Ou la déza vi in baobab konmsa ? Oui. Konmsa. Nou la vi. A Machinga ? Sa sé pou lé, ah ouais. Bon, il y en a deux comme ça. Pareil. Le bouzbé. Ouais. Je vous ai montré tout à l'heure au plan. C'est le baobab à mille branches. C'est le baobab qui se trouve dans le territoire de Lac Sacré. Ah ouais ? C'est sacré, c'est vraiment sacré. Les gens, ils viennent aussi ici pour faire des rituels. Il y a des endroits qui est intéressant, praticable pour les adeptes. Il y a des fruits là. Ah, il y a des fruits. Voilà les fruits. Et les chauves-souris mangent ça ? En fait, à Mayotte, les chauves-souris mangent ça. En fait, quand on a fait le tour des villes, j'ai dit que le nom de ce baobab, c'est Reniala, la mère de la forêt. Ah ouais. Mais en Sakalava, en Sakalava, on les appelle Bouzibé. Ah. Bouibé plutôt, Bouibé. Mais c'est avec le fruit, parce que le fruit est appelé boui. Et comestible, la fruit ? On peut manger ? Oui. Oui. On peut manger. C'est très riche en calcium. Ah, d'accord. Et il y a même dans les magasins, il y a le fruit de baobab. Ah, d'accord. C'est comestible. Là, qu'est-ce qu'il fait ? Maintenant, notre guide local au lac Sacré, il va appeler les lémuriens. Ah, d'accord. Et il y a des cris qu'ils ont seulement eux, ils peuvent se connaître. Ah bon ? Mak, mak, mak. On y va ? Mak ? Mak. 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 Il faut dire mak. C'est comme maki. Mak. Mak. Attention, hein, attention. Ah ouais. Maki. Mak, mak. Maki, maki, maki. Mak 2, mak 1. Au lieu de parler maki, maki, mak, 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 mak. Maki. Facile à trouver, les lémuriens. Ah ouais ? Faut les chercher, ils sont dans les manguiers, là, ils sont en train de manger des mangues. Mais regarde des mangues partout, hein. Ce sont des mangues mangées par eux. Ah, bon. Mak, mak. Ah, c'est lui qui mange tous ces mangues-là, alors ? Dont i manz le pin osi. Ah bah oui, les voilà. Ah bah ouais. Ils mangent du pain et tout, alors, hein ? Oui, parce que eux, ils mangent, parce qu'il y a beaucoup de mangues ici. Ouais, de mangues, hein. Donc, ils n'ont plus envie de manger de fruits. Ah ouais. Donc, on va essayer de les attirer avec ces pains-là. Ouais, d'accord. Ils sont pas dangereux, non ? Oh non, c'est pas dangereux. Tu peux donner comme ça. Ouais. Vous voyez ? Ah ouais. Ils sont gentils. Ah ouais, ils sont gentils, hein ? Ils sont mignons aussi. Ils sont mignons aussi. Fais un big up Kanal Austral, s'il te plaît. Voilà. Vous allez participer. Eh, dis-lui de faire un big up à Kanal Austral, là. Fais un big up. Oui. Mé banna i pran amoin pou in taré isi. Non, mé di ali, j'aime Kanal Austral, fais un big up Kanal Austral. N'importe quoi. Ah. Tiens, pour toi. Voilà. Ah. C'est gentil, il prend doucement, il arrache pas, hein. C'est bon. Hein. Tous les jours, on dirait mange poulet, tous les jours, on mange poulet. De temps en temps, un petit morceau de viande, d'autres choses, et mieux ici, hein. Ah oui, tous les jours, il mange fruits. Tous les jours, des mangues ici, hein, parce que les mangues, il y en a en pagaille, hein. Voilà. Et lui, il est en train de dormir. Oui. Oui, oui, oui. T'es en train de dormir, toi. Ah. Hein ? Ah, la, lé ba, mistan la, konm di. Ah, la. Ah. Ah, non, c'est pas lui. C'est quoi ? C'est le feuille de manguier. M'a fé pèr, moin, d'ailleurs. Pas les lémurs. Vous avez peur ? Non, je croyais que c'était des guêpes, hein. Ah. Voilà. Comment ça va, toi ? Ça va bien ? Bien. Ah, mais bien, ah. Et ces lémurs-là, c'est... Attention, les petits guêpes. Maintenant, je vais... Ah ben oui, c'est les guêpes qui étaient dans mes oreilles, là. Hein ? Je disais bien. Voilà. Hein ? Monte là. Où ça ? Ici. Il y a des feuilles. Il y a derrière des feuilles. Sur les feuilles ? Regarde là-dessous. Ah ouais, non, non, mais laisse-le. Laisse-le. Ah, c'est ça alors. Mais j'ai bien entendu un bourdonnement dans mes oreilles, hein. Pa piké, oh. Non, la pa piké. Ah, pa piké. Voilà, misy raiky. Ah, en fait, scientifiquement, on les appelle Propithecus coquereli. Ah ouais ? Ce sont des lémuriens qui n'existent qu'à l'ouest de Madagascar. Propithecus coquereli. En malgache, on les appelle sifaka. On les appelle sifaka grâce à leur cri d'alerte. Leur cri. Lorsqu'ils se sentent en danger, ils disent sifak, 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 sifak. Vous voyez ? Sifak, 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 sifak. Donc, les gens locaux ici donnent le nom à ces sifaka. Sifaka. Parce qu'ils disent sifak, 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 sifak. Ok. Lorsqu'on vient leur prendre. Ah, le coquereli, Propithecus coquereli est composé par un groupe de Propithecus, est composé par quatre à cinq individus. Et dirigé par le femelle. Ah, c'est la femelle qui dirige. C'est par la femelle, c'est pas le mâle qui dirige. Ah ouais. C'est pas comme nous, les hommes. C'était pour ta culotte ? La femelle. Wow. C'est pareil, hein. Oui, c'est ça. Ça, c'est un bébé. Ah ouais. C'était un bébé. Ah, c'est un bébé. C'est pour ça qu'il est un peu avoué. Ouais, il est un peu timide, quoi. Ouais, il est un peu timide. Des bébés, il y a des mâles. Et eux, ils mangent des fruits, des feuilles, et parfois, s'il y a pas de quoi manger, ils mangent des bois mouillés. Ah, le bois mouillé ? Oui. Ah ouais. Parce que les mangues, c'est, là, il y en a beaucoup parce que c'est la saison, mais il y a des fois, il y a pas de mangue, hein. Oui, oui, c'est ça. Et quand il y a pas de mangue, ils mangent des feuilles. Ils mangent des feuilles. Ah ouais, des feuilles. S'il y a pas de feuilles, ils mangent des, pendant la saison de pluie, ils mangent des bois mouillés. Ah, d'accord. Chaque matin, ils montent au sommet des arbres. Oui. Ils font comme ça. Comme Christ Rédempteur. Ah ouais, ils font comme ça ? Oui. Ouais. Pourquoi ? Parce qu'ils ont des poils partout dans leur corps. Oui. Donc, ils ont besoin plus d'énergie solaire pour finir leur journée, pour continuer leur journée tous les jours. Bon, ben, au revoir, hein. Là, ils viennent de faire, à bientôt. Viennent de faire la reproduction, en fait. Ah ouais. Bon, zot, au revoir. Gingn pa amenn la kaz ? Ah, fé, pou sa fé sa. In ti sinz konmsa. C'est interdit. Ah. Hein, c'est une convention qui interdit l'exploitation des animaux et l'importation des animaux, hein, c'est ça, hein ? Oui, oui, oui. On peut pas exporter les animaux, pardon, pas l'importation. Mais ils sont menacés actuellement. En voie de disparition aussi. Parce qu'ici, par exemple, dans le territoire du lac Sacré, il n'y a que deux groupes. Ah, il y a pas beaucoup. Normalement, ça doit pas être comme ça. Ouais. Mais parce qu'auparavant, on les a pourchassés, on les chasse pour manger ou pour seulement tuer. Ah, il y a des gens qui mangent ça, alors ? Oui, les gens avant. Avant ? Oui. Ah ouais. Mais actuellement, on est convaincu que c'est vraiment important, même de nature que, aussi bien que la nature que l'économie. D'accord. Ouais, ouais. Je veux dire, tourisme. Bien sûr. Ok, bon, on y va alors, hein. On les laisse un peu tranquilles. Oui, on les laisse un peu de faire leur sieste parce que... Au revoir. Bon, ben, on y va alors. Allez. Ils sont mignons. T'as plus envie de les quitter, là, hein ? Mé zoli, on diré bann ti nounou, ouais. Ouais. Ben. Ouais. Ben, lès azot viv trankilman, hein. Bon, ben, zot lé shé zot, hein. En liberté. Ben oui. Hein ? Et ici, ils sont vraiment en liberté, hein. Ah oui. Ils sont bien ici. Ouais. Plant maïs. Hein ? Maïs. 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 Hein. Li fé sa, ou ? Li grat la tèr konmsa ? Hein ? Li grat la tèr konmsa ? Sa, in ti kou la ? Hein ? Ah, èl va graté. Fo mèt, non, fo mèt la min konmsa, lot la. Bin, ouais, graté, yo. Non, non. Oui. Èl sé pa fèr. Èl sé pa fèr. Hein ? Bah, je suis gaucher. Comme ça ? Voilà, comme ça. Ah, parce qu'il y a une façon de faire. Oui. Ah. Comme ça ? Ouais. Eh, coupe bien ça. Bon, je suis un petit peu maladroite. Madam la pou ri amoin, pou di ke koman i pé fé sa. La, i fo ou sort laba, vien Madagascar pou alé grat maï. Ah, dakor. Ti, bin, i koup bien son afèr la. Mé la, i koup zèrb la, i arash pa la, non ? Ah ouais. Ouais, mé i fo mèt in pé dan la tèr. Ah. Bon, bin, OK, di mèrsi a madam. Mèrsi. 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 Tu aurais fait grat maï ? Non ? C'est pas grat maï ? Enfin, il doit être fatigant à la longue. Ouais. Mais on prend des coups comme ça, c'est... Bon, le coup de main après. Son petit truc là, il coupe bien. Ah, il coupe bien. Ah, tout, de tchad, kon dur, un peu. Je crois que maintenant, on a besoin de ces viandes-là. Ah. Il y en a partout, ça. Ici, les gros lézards comme ça, hein. Tout petit. Ouais, ouais. Eh, fais attention où tu mets les pieds, hein, parce qu'il paraît qu'il y a des crocodiles là, partout, là, hein. Ici, oui. Ah ouais ? Ah. Ah, ben voilà. Ouh là là. Stéphane. Voilà les... Ah ouais. Vous voyez là, ah, va descendre. Oui, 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 oui. Ah ouais. Ils viennent, ils viennent. Vous avez peur ? Non. C'est des signaux. Lo, i akata tini si lo fay zami. Lo, i tini apa kat. Waouh, waouh, waouh. Il est costaud, lui, hein ? Ah, ma. Tiens, d'un coup, hein ? Je peux pas. Ah. Ah. Il a avalé. Ah, on va jouer. Allez, attends, viens, on prend. Tiens. Tu as fait une canne à pêche ? Oui, canne à crocodile. Canne à crocodile. Regarde, filme. Regarde la saute. Ah ouais. Il va sauter ? Ouais. Ouais, il sautera pas sur nous, hein ? Prendre la photo, hein. Ara io fanaovana azy, voila. Karaha tsy miala raha ty. Miala io fa sy tonga. Il veut pas lâcher, hein. Allez, vas-y, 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 vas-y. L'hameçon, c'est assez grosse. Ah. Ah. Tu fais quoi, là ? Tu vas pêcher un crocodile ? Ah. Ah, lé sasany tseriky nahazo koa, bon. Monte en haut, en haut, monte en haut. Monte en haut. Aïe. Pour que le crocodile puisse... Faut pas qu'il me tire dedans. En haut, encore en haut. Ouh. Ah, il fait peur. Ouais. Alors ? Là, c'est un bon tas. C'est impressionnant. Ouais. Voilà, on va leur donner. Et il y a des gens qui assurent, oui, qui donnent de viande chaque semaine. Ah, d'accord. C'est de 30 à 40 kilos de viande par semaine. Ils viennent ici. Ok, d'accord. Alors, donc, ils sont bien nourris, alors ? Les gens, les gars, oui, sont bien nourris. Ils sont bien nourris. Oui, bien nourris. C'est sans risque. Sans risque. Ouais. Des petits crocodiles dans les cours d'eau comme ça ? Mais après des années, ils seront grands. Ah ben oui. Mais en ce moment-là, on les capture, on les met à l'intérieur. Ah, d'accord, alors, hein. Donc, c'est dangereux quand même d'aller dans la nature ici, là, dans ce petit cours d'eau, là, hein ? C'est pas dangereux. C'est pas dangereux ? C'est pas dangereux en ce moment. Ah, d'accord. Mais après 5 ans, après 5 ans, ça va être dangereux parce que, en fait, il y a eu des crocodiles qui ont été lâchés dans les rivières ici, alors. Oui, oui, oui. Ah ouais. Sété dé bébé krokodil. Mé lashé intansionèlman oubien par aksidan ? La, pandan la périod de kri, oui, lo va monté a l'intérieur de griyaz. Donk lé pti, lé bébé krokodil i pé sortir. Ah, par lé trou. Oui, par lé trou. Ah ouais, ouais, ouais. Et vous avez vu des crocodiles, vous, ici ? Gardien du parc ? Parc. Ouais, toi. Guide local. Ah. Ah, il a pas vu. Il a pas vu. Il m'a pas compris. Il a pas compris. Ça, c'est quoi ? Ah, en fait, comme je vous ai dit, il existe à peu près 100 variétés de mangue. Ouais. À Majunga. Ouais. Et ceci, par exemple, c'est un échantillon, c'est le mangue Zanzibar. Ah ouais. C'est le mangue le plus apprécié par les peuples. Ah ouais. C'est vraiment, c'est très grand, mais le plus grand mangue, c'est le mangue papaye. Ah ouais. C'est le greffe de papaye et de mangue. C'est possible, ça ? Oui, de mangue. Si, c'est possible. C'est possible de greffer de la papaye sur du mangue ? Avec de mangue. Ah bon ? Oui, ça donne de mangue papaye. C'est vraiment, ça peut donner de 1, 2 kilos comme ça. Ah ouais, ouais, ouais. De mangue. C'est vraiment grand. Et ça, c'est très délicieux. C'est le mangue le plus délicieux des mangues. D'accord. Bon, bon, on y va alors, hein ? C'est mangue Zanzibar. Mangue Zanzibar. Zanzibar. Nous avons le mangue S qui est déjà mûré. Ah bon ? Oui. Je vais... Ah. Là, c'est le mangue S. Mangue S ? Oui. Ça aussi, c'est bon ? C'est la majeure partie des mangues Majunga. Ah, d'accord. Il y en a beaucoup comme ça. Il y en a beaucoup. Oui. Ah ouais. C'est vraiment délicieux. Je vais manger tout à l'heure. D'accord, ok. Eh, moi, j'ai mangé mon mangue, moi. Mangue S. Moin, talèr, mi sa manz lot. Lé bon. Sat i di lé méyèr, la, lé dan la voitir. Ke nou la trouvé dan le shemin, la. Lé bon. Kan té pas, sa tonm si nou. Oui, sa. Voilà. Ouais. C'est quoi ? Un gros, là. Un gros aussi. Ah. Ah ouais, il est costaud, lui, hein. Voilà. Qu'est-ce que tu as trouvé encore ? Suis-moi. Ouais, je te suis, là. Par ici. Sé la osi sa amenn amoin dan lé karo d'boi. Ce que je vais vous montrer, oui, c'est le furcifère en question. Le quoi ? Le furcifère. Ah ouais. Le grand caméléon. Le grand caméléon, oui, de Madagascar. De Madagascar. Ah ouais. Chez nous, on appelle ça le landormi. Ah. Ah ouais. Je vais vous dire le secret des bras du caméléon. Ah ouais ? Ils ont leur secret. Ah bon ? Vous voyez, devant, à l'extérieur, il y a deux bras. Ouais. Devant, c'est devant. Et à l'intérieur, il y en a trois. Donc, ça compte cinq. Et patte arrière, à l'extérieur, trois. À l'intérieur, deux. Donc, ça fait un peu échange, quoi. Ça fait deux. Vous voyez, devant. Ah ouais, et ça, c'est vraiment typique de Madagascar, ça, hein ? Oui. Le landormi de Madagascar. Nous, chez nous, on appelle ça un landormi. Il change de couleur, lui. Oui, il change de couleur. Et change. Ah, il est devenu tout jaune, hein. Comment c'est ? Le changement de couleur, ouais, c'est pas un camouflage. Ah bon ? Comme on dit toujours. Mais le changement de couleur, c'est la communication des caméléons. Ah ouais ? Lorsqu'ils communiquent, ils changent de couleur. Ah, d'accord. Lorsqu'il est en colère, il change selon le sentiment des caméléons. C'est pas le camouflage. D'accord, mais nous, on a toujours cru que c'était le camouflage, hein. Non, ce n'est pas du tout. Lorsqu'il fait la séduction des femelles, ouais, il y a aussi un changement de couleur. Ah. Leurs yeux peuvent aller partout dans le sens. Et c'est indépendant à l'un à l'autre. D'accord. Oui. Oui, il est toujours là, hein. Il est toujours là. Mais il a déjà changé de couleur. Il a déjà changé de couleur parce qu'il se sentait menacé tout à l'heure. Ah oui, c'est ça. Parce qu'on s'est rapproché de lui, donc il a déjà changé de couleur. Mais lorsqu'il serait très sombre, ouais, donc c'est vrai qu'il est vraiment très en colère. D'accord. Et il va gonfler. Va gonfler ? Oui. Tanana ndraiky aratra eo, tanana ndraiky. Alou, Jules, raisiko, de atao ary, ary. Ataontsika ary. Sa. Atao am tany ary. Ewa, zay mety zay. Voilà. Tonga de lèv fa zay. Ah, andeha, vas-y, zay. Ataovy eto, ataovy eto. Atao, atao. Bon. Vous aimez ? Vous l'aimez ? Yeah. Voilà. Attends, je fais une photo. Ouh, tiens. Tiens, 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 tiens. Tu as peur ? Ah non, il est rapide, hein. Ah ouais. Il est gros, hein. Ataovy am tanana, lé bon. Il est comme le zébu, il a une bosse. Voilà le musée, il court vers la main. Ouais. En fait, là-dedans, on voit tout concernant l'histoire de père de l'indépendance de Madagascar. D'accord. Comme nous avons là le citation venant de Philbert, monsieur Philbert Tsiranana, ouais, en prenant leur devoir, faisons-leur connaître leurs responsabilités, montrons-leur leurs droits. D'accord, alors. Donc, ce qui veut dire qu'il faut vraiment protéger la faune et la flore de Madagascar. Et ça, ça passe avant tout avec les enfants ? Oui, avec les enfants. Ouais. Et aussi les peuples, tous les peuples même. Malgaches. Malgaches. D'accord. En tout cas, merci beaucoup. Oui. Allez, bon, on rentre alors, hein ? Au revoir, merci pour la visite de Lac Sacré. Et son salaire, ouais, il est payé d'un, on l'appelle Temboy. C'est comme un zébu qui est en plein développement. C'est pas vraiment un grand zébu, mais, ouais, un peu petit. Ça, il aura ça de, ça dépend de propriétaire zébu, par 6 mois ou par an. Ah, donc il est payé en zébu alors ? Il est payé en zébu. Le gardien de zébu est payé en zébu. Oui, c'est ça. Ah ouais, ouais. Vous savez ça, toi ? Non. On paye pas avec de l'argent, hein, on paye avec des zébus. Le gardien de zébu est payé en zébu. Donc il y a beaucoup de zébus. Bah ouais, il faut qu'il les garde pendant longtemps, hein. Ah ouais ? Ouais. Il a plus pas le frein à main. Pourquoi tu tiens le camion comme ça, toi ? Ben, il a oublié le frein à main. Il a oublié le frein à main ? Ouais. Oh. Donc, j'aurais dû utiliser toutes mes forces. Eh, ça bouge. Non, c'est bon, là, c'est stable, là, le camion, hein. Stable. Oui, c'est bon, tu peux lâcher maintenant le camion. Comment ça s'appelle le village ? Voilà, on est dans le village de Pitelouve. Oui. C'est le village charmant, ça s'appelle, parce que cet endroit est vraiment sombre. Ah ouais, c'est sous les manguiers et tout. Il y a les manguiers et tout, ouais, surtout les manguiers S. Voilà le mangue papaye. Ah ouais, c'est gros les mangues papayes, hein. C'est très gros. Et là, il y a tous les enfants, les femmes qui sont là. Et donc, Niela va donner un peu de linge, oui, qu'elle a ramené de La Réunion. Hein ? De La Réunion. Voilà. Ok. C'est comme une œuvre de charité. Ah, zato ray. Zato é, zaka fa. Non, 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 non. Milahatra. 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 Amin'ireo jiaby samy azo jiaby. Alors, tu as eu ? Tsara be ? Hein ? Ok. Alor la, in panaz, koman i lé ? Alor la, in panaz, alor. Ti sora nareo ve zareo? Afaka miaraka miteny nareo, misaotra tompoko. Raha misy manome. Sasany mahazo matetiky, mizarazara. Eh, c'est bon. C'est bon ? Il va prendre aussi chez nous, donc enfin, on va y aller. D'accord, là, ok. Tsisy manao misaotra anety. Alefaso ba sirène. Alefaso sirène ba. Alefaso sirène, alaina sary. Alefaso, anao tsy mahay mihira. Raha misy manome ny zava-tsoa anao. Za miteny hoe misaotra tompoko. Il t'a dit misaotra tompoko, merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Veloma. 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 Ça, c'est que mes vêtements, ça. C'est à moi. C'est que tes vêtements, tout ça, vers les autres ? Oui, il y a que mes vêtements. Et la prochaine fois, on va, parce que on a donné un sac, pas longtemps, on a donné un sac hier à des petits enfants, zazakely. Et bah, aujourd'hui, c'était grosse valise. La prochaine fois, on emmène des vêtements d'hommes. C'était au village de Pitlouva. Voilà. En fait, c'est comme ça qu'il faut faire parce que il faut pas donner, il faut quand on vient, on ramène et puis on va dans les petits villages, comme ça ils sont contents, hein, t'as vu, hein ? Ah, ils sont contents, ouais, parce que c'est très rare pour eux d'avoir des vêtements et donc là, ils ont des vêtements directement. Bon, c'est pour ça qu'ils sont un peu sur nous, ils veulent tous, mais bon. Ouais, mais c'est pas grave, c'est normal parce que, voilà. Ouais, c'est gentil. Le but, c'est qu'ils ont eu chacun au moins un vêtement, hein ? Mais c'est gentil, c'est gentil. Ok, alors. Bon, ben, c'était la béate de la journée. Hein, bonne action. Bonne action. Voilà. Un peu d'humanitaire dans cette, oui, oui, c'est pas seulement tourisme, mais voilà. De quoi ? C'est vraiment bien. Ouais. Et nous, les guides, on voit ça, c'est vraiment, ah, c'est humain, quoi. Ok. C'est vraiment Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.